Иптәш капитан. Нисек индегез? Яра инде. Кыланма. Мин бит бөтә ишектәрҙе лә бикләгәйнем. Шуна нимә булган? Йәлме ни? Алло! Вика, һаумы? Был Абузаров. Әйе, тоташтыраһыңмы? Көтәм. Роман Абразиевич, Азамат Абузаров шылтырата. Ярай. Абузаров! Каримов қайда? Иптәш полковник, бында бәйләнеш насар. Мен оны һәм үзем дә беләм. Капитан қайда тим? Капитан Каримов қайда? Эшләй, иптәш полковник, бик күп эшләй. Ә мин бына яшь буларак тауга йөрөйм шылтыратырга. Нисек онда эштәр барамы? Тикшерүләр барамы тим? Барыла һәйбәт, иптәш полковник. Чыпы юк. Тик иптәш капитан безгә бында сак кына тоткарланырга туры килер ти. Әйе. Бында барыла улай гына ябай түгел ти ул. Әйе. Иртәгем? Но? Юк. Димәк бүген. Килешәм. Һин тыңла, Абузаров. Капитанды тыңла. Онда йылан аяға киткән кеше менән эшләү һиңә үзеңә бер бәхет. Бал һиңә стажировка үтүгә дә түгел. Әйе, тыңлала язып бар. Был һиңә һабак булыр. Алдагы эшләреңдә. Әйе. Капитанга әйт. Мин уга ышанам. Эштат карып чыгуына ышанам. Яхшымы? Так точно, иптәш полковник. Бәйләнешкә үҙегеҙ сығырһығыҙ. Кәрәк ваҡытында, мин һеҙҙе борсомам. Һеҙ эш кешеләре. Эш ваҡытында борсоғандарҙы мин үҙем дә яратманым. Тыңлайым, иптәш полковник. Иптәш капитанга үҙебеҙгә бәйләнешкә сығырға тип еткерермен. Ярай, яҡшы. Һау булығыҙ. Бына нисек эшләргә кәрәк. Алло. Сәләм, һөйөклем. Шылтыратмағанға ғафу ит, эштәр күп. Һинең хәлләр нисек? Үҙең нисек уйлайһың? Ғафу ит, оноттом. Бында шундай мажаралар. Һинең унда мажаралардыр инде. Һиңә унда күңеллелер, ә? Һин мине лә онотканһыңдыр. Алһыу! Шылтыратмаһаң да булыр инде. Нимә, минән 100 генә SMS килгән имеш. Мин һиңә кем инде шул тиклем? Бәлки һин туй тураһында ла онотканһыңдыр, ә? Юк, онотманым. Рәхмәт инде, шуныһына ла. Нимә шымдың? Шымманымсы. Шылтыраттың да шымдың. Һин минең ҡайҙа ни өсөн барғанымды белгең килмәйме әллә? Килә әлбиттә. Мин туй салонына барып килдем. Иткә төштө, бөгөн йомала инде. Шуна нисек? Һөйләштеңме? Аңлаштығыҙмы? Һөйләштем? Иҫәр күк бер үҙем йөрөнөм. Бөтә кәләштәрҙә кейәүҙәре менән килгән, мин бер үҙем. Әйттең тағы. Бөтә лә парлы имеш. Кешеләрҙең дә эштәре булалыр ул.
Бына шулай шул. Бөтә кешеләрнең дә эшләре бар. Ләкин улар бергә йөргә вакыт таба. Мин килгәндә егет менән кыз каршыма сыкты. Кайтканда ла бер пар салонга инеп бара ине. Алһау. Нимә дип һин шуңа бәйләндең дә калдың әле? Нинде аермаһы бар? Бергә килдек ни? Аерым ни? Иң мөһиме алһау. Без бер-беребезне яратабыз. Миңа ерактан гына яратып кына тору ялкытты инде. Нимә дип килештегез? Һөйләй һал. Нутойдың сценарийы турасында һөйләштек. Мин үҙен сәләклеһен һайланым. Люди в черном дип атала. Нисек инде? Үҙен килеп барыһын һорашырга ине. Мин сценарий буйынса көйө менән кәләште Сик планета вәкилдәре урлай ясаган аңланым. Һуңнан кара киемле кешеләр беҙҙе ҡотҡарасаҡтар имеш. Ул кара киемле кешеләр беҙҙең дуҫтарҙан йәки туғандарҙан берәйһе булырға мөмкин. Йәки актерҙарҙы ялларға була. Актерҙар? Бер ниндәй ҙә актерҙар кәрәкмәй. Безгә нимә? Аҡса ташып барам әллә? Мин дә шулай тинем. Актерҙарҙан баш тарттым. Сценарий миңә оҡшаны. Беҙгә дуҫтарыбыҙҙың берәйһенә ҡара костюмдар кейҙереп, ҡара күҙлектәр һатып алырға тура киләсәк. Тамада менән нисек? Һайланым. Операторҙы ла һайланым. Фотографты ла. Унда тағы каскад буласаҡ. Мин бит тағы ла йырсыны ялланым. Ниндәй йырсы тағы? Театрҙан? Ниндәй театрҙан? Балһы, уларға аҡса түләргә кәрәкмәй. Мин һиңә теләһә ниндәй йырсыңдан да яҡшыраҡ йырлайым. Шылтырат кәрәкмәй тиң. Үҙең шылтырат. Алһау! Улай булғас, килеп үҙең һөйләшергә ине. Һиңә йә береһе, йә икенсеһе оҡшамай. Һин бөтә нимәне лә ҡыҫып тоторға тырышаһың. Һин видеола төшөрә беләһең дә инде. Бәлки, фотоға ла үҙең төшөрөрһөң, Музыканы ла үҙең ҡуй. Тамада булыраҡ ҡунаҡтарҙың да күңелен күрерһең. Йәки әйҙә, колбаса менән араҡы һатып алайыҡ та, магнитофон ҡуйып, туйҙы урамда үткәрәйек тә ебәрәйек, Улай да мөмкин. Иң мөһиме ул түгел бит алһау. Туй ул нимә? Формальлек кенә. Шулаймы ни? Был һинең өсөн формальлек кенә инде, бәлки, бер ниндәй ҙә туй кәрәкмәйҙер, Мин бында йүгереп йөрөйөм, тырышам, ойоштырам, нервыларымды бөтөрәм. Һинең өсөн бар нимә лә формальлек. Барыһының да көйөндәре көйөү, барыһын да үҙҙәре эшләй. Гөл янында. Минеке туй булмаған әле. Ул һулаҡайға йөрөй башланы. Ниндәй һул ул алһау? Һин нимә уйлап сығарҙың тағы? Бөтәһенең дә эше эш кеүек, 6-нан 9-ға тиклем. Һин унда Бэтменың менән шул тиклем ваҡыт нимә эшләйһең ул? Батмаҫ менән. Үҙеңдең капитаның менән бисәләр артынан сабаһығыҙмы? Ниндәй бисәләр алһау? Тыныслан. Әйткәндәй, Батмаҫ иптәш капитан ул өйләнгән. Беләбеҙ инде, уның нисек өйләнгән икәнен. Әйткәндәй, уны ҡатыны ташлап сығып киткән. Нимә? Бына шулай ул һинең уҡытыусың, аҙғын. Белмәйһеңме әллә? Бына көтөп тор, ул һине лә өйрәтер әле. Һин быларҙы ҡайҙан алдың? Ҡайҙан кәрәк? Һин уны эшең юҡмы әллә? Ғәйбәт туплап йөрөмәһәң. Әлбиттә. Минең бит башҡа эшем юҡ. Мин кисә бер көндә генә 30-лап магазинды йөрөп сыҡтым. Машиналарға таҫмалар алдым, шартлатҡыстар алдым. Әйткәндәй, һиңә лә костюм ҡараны. Миңә костюм ҡарарға кәрәкмәй. Ҡайтҡас мин үҙем һайлап алам. Ҡара һин уны. Миңә һин ҡайтырға теләмәйһең кеүек тойола. Һинең бит унда мажаралар. Алһау. Әйҙә. Йөрө шунда, аҙғын капитаның менән. Әйҙә, афарин. Алһау, кешене рәнйтергә ярамай. Һин бит уны белмәйһең. Әйе, яҡла уны тағы яҡла. Ул һине лә өйрәтер. Ҡурҡма, өйрәтер. Етәр инде, алһау. Әсәйем миңә дөрөҫ әйткән икән. Башта кешене һынап ҡарарға кәрәк. Һуңынан ғына кейәүгә сығырға. Азамат, мин һинең турала бер нимә лә белмәйем икән.
Ағыл, туқта. Туқтал. Hayırlı irte. Haumағыз. Şundan nedirmi? Һез һаман да үзегездә торасығыз инде. Һин үзең һорап ал да. Инанырһың. Мин унан һорап алдым инде. Юк. Ул эш. Улай эшләнмәй ул. Менә хәзер бында алып киләбез дә. Тиешенсә һорап алабыз. Ярай. Мин хәзер. Булдар. Латиф. Әйе. Мин бит бер кешенән һаман да һорап алмадым. Кемдән? Һездән. Миннән? Ниңә? Мин бит участковый. Шунан нимә булган? Участковый кеше түгелме әллә? Һез үзегезнең турында бер нәмә лә һөйләмәйсегез. Димәк, нимәләр яшерәгез булып сара. Ярай, һөйләгез. Протоколһыз гына. Нимә һөйләйем ул? Нисек инде нимә? Гата Яхин һезгә нисек туган булып сыга? Якынмы, еракмы? Ике туган агайым. Агайыгыз менән нимә бүлешә алманыгыз инде? Нимә юк бар һөйләйһең? Студент. Ул зэк. Ә мин полиция хезмәткәре. Безнең арала бер уртак нимә лә юк. Безнең хатта фамилияларыбыз да төрле. Аллага шөкер. Һез нимә борсыла башланыгыз әле, капитан? Ул хәшәрәт аркаһында. Ул тракторын батыргас. Мине ярты ел буена төрле тикшерүләргә йөрттеләр. Шунан нимә? Нимә? Тикшерү һөҙөмтәләре ниндәй? Барала әйбәт. Тикшереп карагыз. Тикшерербез. Буларның барыгы ла шул әлеге лә баягы бахыр трактор исемме? Әйе. Шул гынамы? Тагы нимә һөйләйем ул? Белмәйем шул. Берәй төрле сәбәп булгандыр дим. Ниндәй сәбәп? Һин миңа төрле терминдар менән һөйләмә. Белмәйһең икән. Һөйләмә. Капитан, бына хәзер аңланым да инде. Һезнең Гата Яхинды кайдан шул тиклем яхшы белгәнегезне. Бала сактан алып тиерлек. Уның кулыннан нимә килгәнен дә беләһегез. Ә мин нимә турында һөйләйем ул? Уны алкымыннан алырга кирәк. Барыһын да танып, нисек булган, шулай һөйләп бирһен. Ярай. Нисек әйтәһегез? Киттек.
Öyle bir var mı? Һаумыһығыҙ? Haumağız. Haumələysən? Atayın öyle mi? Юҡ, ул иртүк Федоровкаға киткәйне. Үгеҙ һуйырға. Buna neysik? Bir gel, öyle yok iken. Һеҙ өйҙә инә тороғоҙ. Мин хәҙер. Neysik? İnəbiz mi? Bir kelges. İnek. Gata bit bizim mal salusu. Direkt dayın ustağı. Buna şunun üstünde kimge yardım gerek? Mal salırga gerek. Barıla onu sakra. Qarab turhan aytmasang da. Tegi vaqt kelganda biz onun bilan uramdagina һөйләштек. Uyga inib turmaнык. Buna neyse bulam ide. Şunday kişinin nindey halok kızı var. Onun ismi eleysen. Беләм. Сәйсәһегеҙме? Һыу әле ҡайнар? Ләйсән, атайың касан кайтыр икән? Тиҙ генә түгел. Кискә тиклемдер тип уйлайым. Сәй яһаймы? Kilon kilges. Sevgindi. Aştan ulu bulmaz. Eğer de atayından oşu talantı bulmaha, türmenen sıkka suğa bik ağırga tura kilerini. Ha bulay, adam hayın kerege sığıp tura. Элекке кеүек шофер яки тракторист булып эшләһә, яҡшыраҡ булыр ине. Атаның эше ниндәй һуң? Әйттем дә инде. Мал салусы. Мин булдыра алмас инем. Һин түгел. Буның өсөн үзенә айырым бер маһирлык кәрәк. Рәхмәт. Һарайды карап сыгырга мөмкинме? Мөмкин. Хәҙер ҡараясаҡһығыҙмы? Әйе. Әйҙәгеҙ улайһа. Үтегеҙ, ҡарағыҙ. Бына шундай ул. Әгәр дә уға мал салу бер ни дә түгел икән, димәк, кешене лә. Һеҙ булдыра алыр инегеҙме? Юк. Мин бары тик тауыҡты ғына. Мин тауыҡ та сала алмайым. Ҡарағыҙ әле ниндәй балта. Теге нейҙеке кеүек. Кем әле? Сируси.
Үзе булмагас, без дә кулга алайык. Бездән бер кайда ла китеп котыла алмас. Һез китә торыгыз. Мин кызым менән тагы ла бер тапкыр һөйләшеп алам. Һөйләшү, ә мин иртәгә кирип сыгырмын. Яхшы. Лейсән, һиңа тагы бер нәрсә һорау бирһәм буламы? Бирегез һуң. Ләкин буның ярдәме һезгә теймәясәк. Нишләп? Сөнки атайым бер нидә лә гаепле түгел. Юкка гына һез уга бәйләнәһегез. Бәлки гаепле лә түгелдер. Тик миңа барыбер һинең белән һөйләшеп алырга кирәк. Бәлки түгел, атап шулай. Ярай. Һорау ала башлагыз. Ядикар Сайфуллин югалган көндө һезгә индеме? Юк. Ә бына почта ташусы Лилия һезнең якка китеп барганын күрдем, ти. Бәлки китеп баргандыр да, тик килеп йетмәне. Ә бына почта ташусы ишек шакыганда нишләп басманыгыз? Без Сируси дип уйлагайнык. Тагы ла шул Сируси гаепле булып килеп сыга. Атайым менән мин өйдә инек. Караңгы төшеп килә ине. Мин тавыктарды индерергә дип тышка сыгырга уйлагайным. Ләкин башта тәҙрәгә караным. Уны күреп калдым да кыскырып ебәрдем. Сирусидымы? Әйе. Ул безнең өй янында йөрөй ине. Атайым да йүгереп килеп күреп калды. Ул куркыныс зат безнең өй янында нимәлер эҙләгән кеүек булды. Атайым бөтә коргандарды япты ла, ишектәрҙе бикләне. Без утты һүндерҙек. Ә Лилия ут яна ине, ти. Суландыҡын һүндерергә онотканбыҙ. Тик унда сығып торманыҡ. Шунан нимә булды? Ҡараңғыла ултырҙыҡ. Әйтте мин атайыма. Эсеүеңде лә, мал салыуыңды ла туҡтат тип. Ул Сирусиҙың уйында нимә икәнен кем белә? Һин Сирусиға ышанаһыңмы? Мин бит уны теге ваҡыт күрҙем. Аңлашылды. Шунан нимә? Сируси ишекте дөбөрләтә башланы. Без бит ул тип уйланыҡ. Ә ул почта ташусы булып килеп сыҡтымы? Уныһын инде беҙ икенсе көнөнә генә белдек. Сутырлашаһығыҙмы? Мин Ғалия, ә һин Ромео, шулаймы? Юлғаға барып килдеңме әллә? Эйе, һыу индем. Эҫе бит. Ярай, ҡыҙҙар. Мин һеҙгә ҡамасауламайым. Ә һин беҙгә ҡамасауламайһың. Ҡайҙа ашығаһың? Әҙерәк беҙҙең менән тороп торор инең. Ғалия. Магазинға барырға кәрәк. Дисыры. Мә, тот. Рәхмәт, Зинфир апай. Ярай. Килеп йөрө. Һаумыһығыҙ. Сәлам. Сәлам. Һаумыһығыҙ. Беҙгә лә килеп еттегеҙ инде шулай итеп. Ә мин тикшереүсе, миңә лә ҡасан килеп етер икән дип көтәм дә көтәм. Көтөп торғас һәйбәт. Юҡһа ҡайһы берәүҙәрҙе
Үҙебеҙгә көтөргә тура килә. Яки арттарынан йүгерергә. Исем фамилияғыҙҙы әйтегеҙ әле, зинһар. Зинфира Әнвәр ҡыҙы Солтанова булабыҙ. Солтанова. Зинфира, һеҙгә исемегеҙ менән генә өндәшәм мөмкинме? Мөмкин? Мин йәш ҡатын бит әле. Аллаға шөкөр. Зинфира, Йәҙегәр Сайфуллиндың һуңғы тапҡыр магазинға килгән көнөн яҡшы хәтерләйһегеҙме? Бик яҡшы хәтерләйем. Ә нимә һөйләргә? Йәҙегәр сәғәт нисәләрҙә килеп киткәйне? Ул тап төшкө тәнәфес ваҡытында килде. Сәғәт 2-нче яртыла. Мин ашарға йыйынғайным бына ул ваҡытта. Ул араҡы артына килгәйнеме? Ул турыстик артына килмәй бит инде. Аңлашылды. Һәм һеҙ уға һаттығыҙмы? Шулай булһа икән ул. Тағы ла бурысҡа биреп торҙом. Ә нисек? Ә нисек бирмәйһең? Кеше үлеп бара. Һә баш төҙәтергә кәрәк бит. Кәрәк. Бына ошонда. Ошонда тупһала ятып үлһен. Һин ғәйепле буласаҡһың. Футболка алырға теләгәйнегеҙме? Юҡ, юҡ. Тимәк, һеҙ уны һуңғы тапҡыр 2-нче ярты тирәһендә күрҙегеҙ булып сыға. Ул бер үҙе генә инеме? Бер үҙе. Элек уның дуҫтары күп ине. Бөтәһе лә эргәһендә суалды. Әсә башлағас, барыһы ла ташланылар. Бер генә дуҫы тороп ҡалды. Ғата Яхин. Калуштарҙы күрәтәйемме? Юҡ, юҡ. Һау бул, Зинфира апай. Һау булып тор, Индира. Һау бул. Миңә бер нисә трусик кәрәк. Һәм нәскиләр. Бында ул тиклем оҙаҡ булыр тип уйламағайным. Башта уҡ шулай тип әйтәләр уны. Бына, ҡарағыҙ. Бик матурҙар. Шулаймы? Ябайыраҡтар юҡмы ни? Ә нимә? Оҡшамаймы ни? Ҙур ҡалаларҙа былар модалы. Шулай. Ярай улай булғас. Бирегеҙ. Һәм нәскиләр. Һеҙҙән 310 һум. Хәҙер сдачаны бирәм, хәҙер. Ғәфү итегеҙ. Ярай. Ә ниңә һинең исемең шундай ул? Ниндәй? Шундай сәйер генә, ә тик шулай да матур. Ә нимәһе уның сәйер? Һеҙҙә унда исемдәр юҡмы әллә? Минең бығаса ишеткәнем юҡ ине әле. Тимәк, бәләкәйһең әле. Ярай, һау булып тор. Ромео. Нимә тинем? Хуш булып тор тием. Ромео. Һау бул, улай булғас, дыздым оны. Мин Дыздыманы түгел. Мин Ғәлиә. Ә мин Ромео түгел. Мин Азамат. Ысынлапмы ни? Ысын. Ҡалай һинең исемең матур, Азамат? Миңә хатта былай нығыраҡ та оҡшай. Һинеке лә, Ғәлиә.
Ниһаят. Сәлем, студент. Сәлам. Хәлдәрің нисек? Бара. Ә һинең теге капитаның кайда? Ул миңа отчет бирмәй. Ниме яшәрәһең монда? Бұл менің шәхси әйберләрем. Күрһәт. Ярай, тыныслан. Ниңә бәйләнәң егеткә? Әйдә, Азамат, ултыр. Әйдә, һайлан. Рәхмәт. Кара әле, Азат. Барыһы ла беҙ йәшәгәндәге кеүек. Хатта шкафтағы самолет та шулай ук тора. Ниңә һыуытҡыс буш? Күрәһең, һеҙҙе Латиф ихтирам итмәй. Хатта араҡы ла юҡ. Инде араҡы. Һиңә лә рулдә ҡайтырға. Шаяртам бит мин! Шунан, һинең тәрбиәсеңде оҙаҡ көтөргәнме инде беҙгә? Мин ҡайҙан беләйем? Нимә әйтергә теләгәйнегеҙ? Әйтегеҙ, мин еткерәм. Еткерәм имеш. Ниндәй йомро баш? Беҙгә уныма һөйләшеп алырға ине. Икәүҙән икәү, күҙмә-күҙ. Беҙҙең уға ирҙәрсә һөйләшә һүҙҙәр бар. Шалдымы? Аңлашылды. Нимәһе аңлашылды? Ҡайҙа йөрөй ул? Әйҙә шылтыра! Шөмәле Старлей. Бында телефон тотма, оноттоңмо ни? Егеттәр, һеҙ ниндәйҙер агрессив, бәлки тураһын әйтерһегеҙ. Нимә кәрәк? Ә һин шәп егет. Нимә? Ҡурҡмайһыңмы беҙҙән? Ҡурҡырға өйрәтмәнеләр. Ярар. Көтәйек тағы ла. Һеҙгә костюмда эҫе түгелме? Йөр ҡыланаһың инде. Иң мөһиме таҙа. Ул йыш ҡына шулай тотҡарланымы? Бында килгәндән алып. Йоҡларға ҡайтмаҫҡа ла мөмкин. Тимәк, үҙ һөйәркәһенә йөрөй инде. Ниндәй һөйәркәһе? Азат, ҡара әле, студент беҙҙән нимә йәшергән? Урынына ҡуйығыҙ. Күңелле йәшәйһегеҙ. Шунан көтәбеҙме? Ярай, етәр. Киттек.
Урманга ингән һайын партизандар һимеҙерәк. Ҡыҙығыраҡ була башланы бит әле бында.